Hello guys rok tabo hungke angki sa berai sari kungka hingke di borok hungkai to tungman isra nok ni sinok kormaya satung busukai tungka ikibi se satung tungsuka asung tungka hingke tabo hungkai to kia sal thaka hingke tabo baini nogo thango thaijong mukhai jalai chung tabo thaijong mukhai janai ani baini nogo thango friends jong norang nai tongdi thanglai tongo chung malai nyaka suka malai keiko baisuni gate sok phaika bongni nogo iko bongni no takalai bosoni thaijong mukhai tini no phas thaijong mukhai jalai chung tabo thaijong sanamlai tong iko mukhai sana bagoi yang kaisini som Friends ang tabo muya kugui tongo iko bazani muya paituman muya kormo muya hakutui muya awan duru sanai kini ang tabo helebu tongo muya খুব থাংনাই আউন দuru muya ba ekdom kaham norom ha bisingni hakoti sihinte ba onek thongnai tini muya mui pura ha bisingni kormo muya omo kung nasirong yang posible sanai tini ka muya mui ba mai sanai muya awon duru songoi direkam bokong hungkai sanai tini muya সংবাই kya mui rot obo hingkai tok bahan tabo ani princess maisan lai tongo tok bahan mui bai iko bo mai khurmani maisana bagoi obo hingkai muya rok sakmara rok denta rok mui obo hingkai rabora khayo ihi neramis mui bo hingkai awon duru hamjaya ber makran sayani bagoi bin bagoi songka muya yango hingkai awan duru iko muya awan duru lubia kisa rijak muya wo iko friendsong muya awan duru tei tok bahan bo maisanai o hangke iko sani tongka sana bagoi dekreng sana bagoi iko bahai manjak dekreng sana bagoi sani tongka Chinese